Tá mu teacht le chéile teáinniu le hí cuimrúir I fáin Ní Laoi, cailí nó go dimúin anó go sin gá bhliain chun agus tá mu bhailiú hairgead le hín carthanach Croí. So tá sé aonach sló ag le teirís gan dar bbliain, Tá mu an bhuaoch go chun na bheot an seo, go háirí an tébid nach ráthir fáid círeamh hána nó nach míonar fád go minic sa sásta go amach sin sponna vitile chu amach. Cumartas seachtar tíomh, so if we láthir tá trí cumartas san, tá imróí tá cumartas gona firan, tá cumartas gona mrá imríonn Peile. nó tá chláirí le club am léana agus sin tá cumartán go bhrá nachfuil chláirí le club am léana. Agus na ríide is leis na mrá nachfuil chláirí bhain sa chreic. Tá muid mothers and others, tá muid gimmert faoin dal nach mín, tá muid se le pís chreic, ní bhfuil dethógáil rá serious, ní bhíon aon den gimmert Peile. So se deasteach le chéile í fáin benach déalathe agus tá rud teine agus máach beisiúla an gáil timppel chuúcé, so le chun dé be mu sin freise. So bhí mu level níos ar ball neannach leis tí meile, so tá gé meile na sin ag leisiide le chun dé beit mar chrú an sinna. I can ócha just the cream í fáinnig séú agus sé. Dúmid néala go dtí peile go Croí, man na bhí fáinne tí just tá árasan ag Croí tin éile agus tá chlán na áhaid na fáta se, so dúmid go dtí peilecht am léana, agus tá sé hééis bhein á le teánis freisin a bheits gal háteach na Cheantar Croí I dtíana tásta le bhaoine sé an éisce, agus just dúmid gháil an peilechtá agus faoi sin tá deireadh seachta se nniu. Tá trí an dé aine mbliana, tá chuigeann leis na bhéid, tá trí an mrá imróí Peile agus tá chuigeann mrá nach imróí Peile iad, tá sé ionintach. Tá chuid gona chlufiíní bhah idir Peile nó rugbí tá si dumirteach, bhí nach chreic an Ní Laoi. Tá mu seoine maráil ar an agrioch Croí, agus tá sé rachtáilte ag nOileán, agus is ionintach rud ag bhfuil an seo le agus pí spríg den léach, tá sé fáhágus, tá sé go deasfáin, tú mó le na cáilí níos tá tú ciceal ball agus tá náam se go deasbuoch leach déags. Tá sé san rud más, so tá go deasfáin seo. Bhí an sí me í fáinine sa go bhúcha scéil ach bhfuim nó sóseálta bhínte, agus bu idea tá go cáte le go bhain seoríiste nniu agus deireadh seachta na sósealt, mar sin extra duine bhínte agus tá muid chobuoch go chorána hána go teine. Bach sí gáirínis mar chud cáte le nach beidir tagáil an tam se an ára tá sé de reachta istim léana, sa sin éachtá. Tá mu chéic an rútal sin na le mór, so tá mu munis na nOileán ag an leirechleic mai heapanú cí mar sin, so as an gúm mu a bheith agus asfud cinn tuaáile récha. Tá pís chreican, bhí tá tú móneancha a chud cáde agus tá choúna le chéile agus tá tú cinál competitive nó tá muid báceach na tá tú takeíach tá pís chreice a dís. Tá mu teach éis an dar blian agus tá heappa ní ar ná fá réinislín, Tá mu se le fánacht.